Wewe wende waheza wo mndru ula pvanu. Wo mndru ula uhe yadje. انظر لتلك الشجرة كيف نمت من حبة وكيف صارت شجرة. Angaliye mna ntsuzi mtiti ne mna ntsuda mtiti mtiti wola wa manga, au wa ntsuzi, au wa yende. Angaliya. Manga mbole. Angaliya mfuriapa. Mbole mfuriapa. Mbole. Namna djo mfuriapa ula waheya hamna ntsuda mtiti. Mna ntsuda mtiti. Mna ntsuda mtiti. Mtiti wa tapvala. Namna dje waheya manga mbole. O mndru ula uheya dje hamna ntsuda mtiti wa tapvala. كيف نمت من حبة وكيف صارت شجرة. Eure mndridje. Eurende ha mndridje. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه. Epvala nyi nda nyi mwadjanezi wa lozila, أم نحن الزارعون. Au Mnyezi Mngu si Mngu nde wambo, au si nda si radjanezi wa lozila, rimninkeni mle. Au si nda si rimsikini haoni, rimvure haoni. Mngu ngwambo, au si nda si rambore hani, rimsikini yeni, نحن الزارعون. Rimto, rimninkeni shahula shila mle. لو نشاء, eka ngarandzao, لجعلناه حطاما. Ritsodjo zangamiza. Eka ngarandzao, e mna ntsuda ula atsodjo hufa. C'est fini. E adjo wadje. Mna ntsuda wa manga, atsodjo hufa. لو نشاء جعلناه حطاما. Atsodjo hufa. E mna mri watiya pvala. Mngu ambe eka ngarandzao, حطاما. Basi, atsodjo hufa. Mna mri yafa. C'est fini. E ngodjo kanda hundred. Ko kudja umba mhoko, kudja towa mhoko. Tsidja nda parisa mna mri halala hafu, c'est fini. لو نشاء لجعلناه حطاما. Unda parisa mna mri hafu, unda parisa mna ntsuda hafu. C'est fini. فلولا تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون. Tsibakisha ndaka ntsashi, 5 minutes basi. Leza baki. Il reste 5 minutes. Ndjabakisha ndaka zindji. 5 minutes basi. Leza baki. 5 minutes leza baki. Nantimize aya ndjo huzise ma question mayili. Nihuzise mkana baraka. Bo mdzadze, bo mwanamshe, mwanamme, bo mndru mduhazi, bo motro. Nantimize ze aya Mnyezi Mngu amba, أفرأيتم الماء الذي تشربون. Epvanu ngamwonao ye madji mnwao, l'eau, l'eau que tu bois là. أفرأيتم الماء الذي تشربون. E ngamwonao ye madji mnwao. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. Epvala nyi nda nyi mwatiye madji yala pvontsi pvala. Ye madji. Ah, namdje rifanye isima. Mrenge shuma mdzubisa ye madji. Ah, أأنتم أنزلتموه من المزن. Epvala nyi mwatiye madji yala ho isimani. Nambiye mzungu yatiya madji harimwa ye arudhwi rikohunwa. Nambiye Mngereza, nambiye Mwarabu, nambiye Mwafrika. أأنتم أنزلتموه من المزن. Epvale madji yala mdzubisao ze tiyo, mwefanye zisima, mwetsimba, mwerenga pvontsi harimwa ye arudhwi. Epvala nyi nda nyi mwatiye madji yala pvala. أم نحن المنزلون. Au Mnyezi Mngu si nda si ratiye madji yala pvala. Mnyezi Mngu amba, لو نشاء جعلناه أجاجا. Ah. لو نشاء جعلناه أجاجا. Eka ngarandzao, ritsodjatiya shingo. Ye madji yala yadjipve shingo hama nde bahari. E ngamdjoka unwa madji nda. Edjoka mnikani madji mnendo. لو نشاء جعلناه أجاجا. Eka ngarandzao ye madji yala, ritsodjatiya mnyo shingo. Sel. Ngole madji ya bahari, mtsodja hunwa. Mngu amba, basi madji yala na tabo ntsi yala. Mdungo fanya zisima mwevura, mwefanya ze robinet. Mnwao, لو نشاء جعلناه أجاجا. Ntsudjo yatiya shingo, yadodjiba mabahari. Eka mdjoka unwa madji nda, edjoka mnikani ndo madji. Edjo komnikani madji mnondo. Edjo komnikani madji mnondo. Eka haya pvitsi shingwe madji. Ndo andzo fanye zima na robine ya pvitsi shingo. Pia, andzo fanya made bahari shingo ya pvitsi. لولا أجاجا فلولا تشكرون. Eka mtsushukuria. Mnyezi Mungu haridamba harimwa aya ndrwadji. Ambe ndri, harimwa aya ndrwadji Mnyezi Mungu hauzisa. Eka hadjaaliye madji yala. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون كيف نذير. قل آمنا به. قل أرأيتم إن كان ماؤكم غورا. غورا. فمن يأتيكم بماء معين. فمن يأتيكم بماء معين. Eka Mungu hatsodjaali madji yala, ngatsi ngosi katsuhima pvala. Eyala yahimi juzi bofu. Eba le madji yala yahimidje. Mi ntsuelewa. Eka tsilenge ko kwati kolele etso si hata hontsini. Eba le madji yala yahima, ratiya ze robine ridungo vura. Eba le madji yala yahimidje harimwa ye aru yatsusiha hata ye septième terre. Yatsusiha hata ye sixième terre. Sha yalo hadju pvanu riliyo ratiya tiyo ravura rinwao. Ema ne madji yala yatsusiha hontsini mwe arudhu hindri. Nawe katsi holele ya kopwala madji pvanu yotsodunga yadzubu harimwa le kafu. Halafu ntsuelewe madji yala yalo karibu harimwa le kafu. Yatsusiha tomwi sizoni yabaki hula. Sha yalo dungu ta tiyo revura rehinwa. Nawe arudhu izo mfukare. Sept terre. Sept terre. Arudhu mfukare. Ye madji yala ngatsi kukatsusiha hontsini mwe arudhu. Ndjelewa, hailo kafu. Iyo tsi beto. Kapvatsi beto. Kapvatsi ikombe. Kapvadja trilwa ikombe. Kapvadja trilwa beto. Laziye madji. Eka ufanya isima shifuha ye madji yotsosa pvontsi. Yatiya hula pia. Nidjibu le suala ili ndjo huzise ma question mayili. Ndjo ka huzise ma question mayili, e udjiriya. Pvale ka shisima shipasuha shikati, ye madji yotsotiha yendza. Yasihi. Ye madji yala yalo harimwa ye arudhi. Katswendzayo. Ngatsi ngo baki pvala ye tiyo zika pvala rovura rehinu. Ye pvanu katswendzayo yasa hontsi hula. Eka Mungu hadjaaliye madji ya ghaura. Ngatsosi, ngatsi ngosi ghaura. Madji yatsoteremwe, brrr, yasi pvontsi. فمن يأتيكم بماء معين. Ende pvedjo komnikani madji, ye ngadjo kolanda. Ekutsona wo udjuze yaziye madji yawo yatsisiha hata pvontsi, yatsobaki yawo ili rido hunwa. Kutsuona ye mdjuzi. Ekutsuona ye mtaalamu. Ekutsuona ye puissance. Ekutsuona ye mtaalamu. Ekutsuona ye mdjuzi. Yaziye madji yawo yatsouzama, yazama, yasiho harimwa ye deuxième terre ne septième. Ayiho, sha yatsobaki karibu na si rido hunwa nawe arudhi kaidja trilwa beto, ilo kafu yatsodjosiha, e hayaziyadje, djuzi si. Ye madji yala hayaziyadje yatsousiha hata umwi sizoni. فمن يأتيكم بماء معين. أفرأيتم الماء الذي تشربون. أنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. Watukufu wa kheri. Ha utimizi aya iyo niuzise ma question mayili ili ritowe Fatiha. أفرأيتم النار التي تورون. Epvala wo mndro mvuza wezi ibiriti. Epvala ya djana wo mndro ukuroho harimwa emali yala mfanye ibiriti ndo. Nabi. Mndri. Urenge mali mfanye ibiriti hupatsa. أفرأيتم النار التي تورون. أأنتم أنشأتم شجرتها. Epvala wo mndri ula yadjaaliya ye mali yala fe. Yakauhe ibiriti upatse mani wa mndru ya uparo, wola ndo. Mani ya mndru yafanyihe ibiriti. Upatse, mndru urohe harimwa mndri. Mndri, arbre, utowe mndru. أأنتم أنشأتم شجرتها. Eba nyi nda nyi mwaumba umri ula ukufa Mnyezi Mngu ya uzisa pvasa. Ye masuala mayili nandzo nikuzise na mafundi. Masuala mayili basi. Ye masuala mayili basi. Deux questions. Dis-moi la vérité. Dis-moi la vérité. Ma sœur, ma mère, mon père, mon frère, mon petit frère, mon grand frère, dis-moi la vérité. Deux questions. Ngambuziso. Utsangale mradji. Ndawe. Ndawe wewe, wewe. Bo mdzadze, bo mbaba. Ndawe, haina mbuziso. Masuala mayili, deux questions. Première question. E harimwa izo waishiya piya. Harimwa ze ndrongoo izo. E yatowa le dziwa le harimwa mbe. Ngapvo najisi na damu. Kalidjakomeya. Halipvitsi pvo hari lidjadjero. E yadja ili ya nyoha. Ilo na sumu hanyo. Itso hufana ngiyo na poison hanywani. E yadja ili ya ilo renga zindru zeba ili pange ndjizi unwe. E yadja ili ye madji yahe mdrume waho yandjiye pvala, uzaye na pvo ngapvo mendji yatsuzaya. E yadja ili ya eshahula shila pvala pvwaheya mhogo na ndrovi. E yafanya izo piya nihwambiyao. E yadja ili ye mwana haho yahafa utso ushinda wamziya. E yadja ilo wahuzaya wahafa utso ushinda wawendjezeza. E yadja ili ya docteur yahonesa mdru yatsushinda udjihonesa pvahe yahafa. E yadja ili ya izo piya. Question ngamhuziso. E kweli hustahiki umwaswi? Question mhuziso ya handani. Hustahiki kweli? E yafanya izo piya. Ya ze mbingu piya zitsuparo pasuha ne mayingu yalalo hawani. E hustahiki kweli umwaswi? E hustahiki kweli umtsimbe nayi? E hustahiki kweli umkufuru? E hustahiki kweli umharaye? E hustahiki kweli uharaye ukaza wo uso umsujudiye? Mhuziso. Toi. Toi. Dis-moi. Celui qui a fait tout ça. Celui qui a fait tout. E yafanya izo piya. Kweli hustahiki upvitse journée complète kudjarenga wo uso wakaza hontsi wamsujudiya wahamba سبحان ربي الأعلى؟ Hustahiki? Hustahiki? Question ngamhuziso. Dis-moi la vérité dans votre cœur. Kweli hustahiki upvitse usiku raha wedja muabudiya ye mdru uwo, raha wedja abudiya e yafanya izo? Hustahiki kweli uenshi djumwa humkufuru na humwaswi na humrenda nayi? E uwo mdru yastahiki izo umrende nayi? Uka kutsumsujudiya, kutsumuabudiya. Question tsiuzisa ya mwando. Première question. Dis-moi, mon frère. Dis-moi, ma sœur. Réponds-moi. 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 Nidjibu nihuzise le suala la pvili. Nidjibu nihuzise deuxième question. Deuxième question. Toi. Tsamba mi na masuala mayili basi. Tsina wendjeza. Deuxième question ngamhuziso. Deuxième question. Sha fikiri randzi utsambe ndrabo. Fikiri utsambe ndrabo. Djifikiriye hetswani. Ne dis pas de mensonge. Djifikiriye hetswani. Eka ngono haya utsidjibu en public. Djidjibu wawe roho yahaho. Deuxième question. Eka ngono haya, si tu vois de la honte, ne donne pas de commentaire. Si tu vois de la honte, ne donne pas de commentaire. Réponds dans ton cœur. Si tu vois pas de honte, réponds de commentaire. Ina mruneshele suala ndro. Suala. Question. Eka ngawe mwangono haya, tsi mpaka udjibu en public. Tsoka ntsi wawe, wawe, ohaho, bo mdzadze, bo mbaba, kantso dahoni, udjiréponde wawe. Eka hudjiréponde, uhundre réponse ngiyo ndjema, swali raka mbili, zambwa ushukra lillah, ushukuru Mnyezi Mungu, yahunike djitihadi. Eka uhundre réponse ngiyo mbi, dawa udjikontre, eka uhundre réponse ngiyo mbi, swali raka mbili, za hindri, za tauba utubio ha Mungu. Deux, uswali raka mbili, ushukuru Mungu bo ulona mora tsuhufa wandise ha nyumeni. Ndaibe question muziso. إذا جاءك ملك الموت الآن. Amuziso. Ntsuzisa, aini mra ntsuzi dawe. Eka malakul mauti. Eka malakul mauti haudjiliya apvasa. Toi, ta maison là. Si hadja apvasa ngwandzo yarenge eroho yahaho. Malakul. Hadja apvasa direct ngwandzo yarenge roho yahaho. Ewe, wewe tsoni haho. Randzi usiku wazalwa hata leo. Ze ndjema wafanya ne zembi wafanya. Engo fikiri hustahiki wende ndaho? Toi, dis-moi. Réfléchis bien. Réfléchis bien. Ici. Ici, réfléchis bien ici. Pense bien. Fikiri. Fikiri ndro. Hantsi ze peut-être. Hantsi Mngu yena maghfira. Hantsi izo. Mngu yena irumbi. Hantsi izo. Mngu nde mwinyi usamehe. Laisse ça. Laisse tout ça. Dis-moi, toi, toi, toi. Engo fikiri uka malakul mauti yedja apvasa. Maintenant. Randzi usiku wazalwa jusqu'à aujourd'hui. Engo fikiri wewe zembi wafanya ne ze ndjema wafanya. Engo fikiri zilo zindji ndazi? Ehustahiki wende ndaho? Ndawe, tsodjipvima wawe. Hantsi ze ndrongo, maghfira ya Mngu, ze rehema, ndawe wawe, djuzise. Engo fikiri uhustahiki wende ndaho? Pvima. Eze mali warumia harimwa haram, combien? L'argent que tu as utilisé dans le haram. Combien de l'argent que tu as utilisé dans le haram et combien de l'argent que tu as utilisé dans les bonnes choses? Pvima. Eze mali warumia harimwa zina, neze mali warumia harimwa ushafu, nizo warumia harimwa uharam, nizo warumia he dunia, nizo warumia he la vie, nizo warumia ha ukufuru, nizo warumia heze plaisir, nizo warumia ha utembea, nizo warumia he dini. Ezindji ndazi? Eka malakul mauti hadja apvasa, pa! Hamba ngurengwe roho. Engo fikiri ke zindji ndazi? Djipvime udjipvimise. Engo fikiri ke zindji ndazi? Ndeza haramu warumia, au ndizo warumia halali? Engo fikiri ze swala warantsi, nizo waswali, ezindji ndazi? Eka malakul mauti hadja apvasa. Eka malakul mauti hadja apvasa, ngwandzo yarenge roho yahaho. Hadja apvasa, ngwandzo yarenge ye roho yahaho. Engo fikiri randzi usiku wazalwa hata leo, wabaligha ile. Depuis 15 ans, depuis tu as 15 ans. Au mwanamshe wandiso roha ze nkudi ze règles, jusqu'à aujourd'hui. Eze swala waswali, nizo warantsi, ezindji ndazi? Dis-moi, tu penses combien? Les prières que tu as fait et les prières que tu as laissées. Apvaha ngawe na 40 ans. Apvaha ngawe na 20 ans. Apvaha ngawe na 60 ans. Apvaha ngawe na 80 ans. Ye harimwa 80 ans yahaho waipvitsa. O harimwa 40 ans yahaho waipvitsa. O harimwa 20 ans ulo nayo apvasa ye 20 ans. Ye 20 ans ze swala waswali, nizo djindazi, ye hustahiki wende ndahu. Mroni mbepvoni. Izo warantsi nizo waswali zindji ndazi. Dis-moi, mon frère. Dis-moi, ma sœur. Dis-moi, ma mère. Dis-moi, mon père. Si arrivé malakul mauti maintenant, e ufikiri wewe, hustahiki wende ndahu. Pvwatsina rehma, pvwatsina maghfira, ndawe wewe, e ngodjipvimo hustahiki wende ndahu. O wakati wa upvitsa djumwa hushiliya mawaidha na darasa. No wakati wa upvitsa djumwa hushiliya unafiki na ndrabo na mafitina. O windji ndahu. Nambirishe. Eze miniti weshiliya ukumbi, neze miniti weshiliya Kur'ani, ezindji ndazi. Depuis 15 ans jusqu'à aujourd'hui. Randzi wakati wakana 15 ans leo. Eze miniti waishiliya twarabu na madjimbo na ngoma, neze miniti waishiliya Kur'ani na mawaidha na darasa. Eka malakul mauti apvaha hadja ngurenge roho, e ngofikiri zindji ndazi, ze miniti zindji, ndizo waishiliya ze darasa ne Kur'ani. Ilo ndele suala la pvili, nandzo nihuzise. Yo nde suala la pvili. Ntsukuzise masuala mane mandrwadji, yawo hatwari yawo. Ngapvo quatre questions, c'est très dangereux. Izo raha ntsukuzisa izo. Il y a de quatre questions très dangereux. Yawo dangereux swafi. Plus que ça. Yawo madziro raha nani. Yawo raha ntsukuzisa pvaha yawo. Sha amhuziswe maili yanu randzi, nde maili yanu. Eka malakul mauti hadja pvasa ngwandzo yarenge ye roho yahaho. Malakul mauti hadja pvasa ngwandzo yarenge ye roho yahaho. E ngofikiri randzi usiku wazalwa hata leo, e hustahiki wende ndahu. Twaliye madjawabu. Djitufikiriye, udjipvime, udjitwalize. Izo nafanya hata leo, ze ndjema, ne zembi, ngamwono hama ze ndjema nde zindji. Mwenyezi Mungu. Wamba alhamdulillah. Nizidiye nifanye ze ndjema. Upvime mbiashe, ntsidjihadaye. Zembi nafanye maha yapvira, ushababi, no utotoni. Ndizo zindji. Raha ne ze ndjema. Swali raka mbili wambe alhamdulillah, pvo nilo na mo. Nashinda nadjifikiriya, nadjitwaliza leo. Raha natsuhufa malakul mauti yatsundjiliya pvasa. Alhamdulillah. Nashinda nadjifikiriya ze ndjema ne zembi, nahundra zembi nde zilo zindji yapvo tsidjo nda hunu. Mungu watsunipvesha malakul mauti apvasa yanirenge roho, ba pvo djo katsangamiya. Mwenyezi Mungu hunike bahati. Djuha uswali raka mbili. Wambe ya Allah. Ngamswali raka mbili ntubiyo haho. Udjeleke zapvira zipvira. Wandiso toha ya nyumeni. Udjeleke zembi zila nafanya piya. Mwenyezi Mungu hunike bahati kudjapveha malakul mauti yanirenga. Tsama pvanga mtubiyo. Niredjeyo haho. Udjeleka zila piya pvala pvatsi kaudja ntubiye nistaghfir. Mwenyezi Mungu haunike bahati. Pveza pvasa udjuhe uswali raka mbili. Wambiye Mwenyezi Mungu uka ngamhushukuriyo. Hauka tsa mi tsiensha hata pvaha tsipvi mi tsihundruka zembi ngizo zindji raha ne ze ndjema. Yapvo malakul mauti kabla hadja juzi ya udjana, idjo katsangamiya. Mungu hunika bahati. Apvaha tsa tsidjikomeya tsidjimaruha. Apvasa tsidjesheleya. Ngamswali raka mbili nitubiye. Nsamihe zapvira. Uswali raka mbili za haja. Mwenyezi Mungu djaaliya e maesha yabaki. Untriye imani. Untriye djitihada. Nifanye ndjema zindji raha ne zembi. E maha yapvira, eka zembi zika zindji. Djaaliya e maha yabaki. Zembi zitsike zindji. Udjaaliye ze ndjema zike zindji raha ne zembi. Nisaidiye bo Mwenyezi Mungu babi mwanadamu. Swali raka mbili za haja wambiye Mwenyezi Mungu ka rangu leo nisaidiye. Ike zapvira zipviri. Rangu leo nisaidiye ze ndjema zike zindji. Harimwa e maha yabaki ze ndjema. O umri wanibakisha. Ze ndjema ndo zike zindji raha ne zembi. Ezapvira unsamihi. Mwanadamu redjeyi ha Mwenyezi Mungu. Kantsi udjifikiriye masuala meli yaho. Udjiuzise ma question yaho. Basi eka hudjiuzisa hudjitwaliza. Yapvo Mwenyezi Mungu ahwandza. Mwenyezi Mungu ahwandza. Na ndapvo ya upvesheya mndru. Yadja hweshelezize. إذا أحب الله عبدا. Eka Mwenyezi Mungu ngwandzo mndru mwahe. Ye umwesheleziza ye dini. Ye uhupvesheya mndru, adja hwesheleziza. Eka Mungu katsuhwandza, ngutsodjo urantsi, wangamiye, upoteye, Uhise nayi. Apvo Mngu katsuhwandza. Yetso urantsi wangamiye, upoteye, ufikiri ngawe ndro. Yaunike ze mali na maesha mema kapvatsi tabu, wone pvala c'est bon. Na pvala hauledjeza wo mkaba, yauledjeze mbondzi, ngondo wangamiye. Mnyezi Mungu hamba, وأملي لهم, na mwaledjezize. Ngamwaledjezizo mkabaya, tsiwanika walilavi. إن كيدي متين. Sheka ngamzingaro mi usasanya ndrondrondro. Basi kamngo upvesheya mndru ahweshelezize. Ili wesheleye maesha haho. Wesheleye za upveha duniani. Wesheleye izo namna Mngu yahumba. Ne mana yahumba. Nizo yaumba. Basi apvo Mngu ahwandza. Wananyasi, ye ma question mane, yaunde madziro très dur. Spécial number 2. Leo tsimuzisani ma question mayili yao. Baada namwelezani zinu pia, tsimuzisani ma question mayili. Ledzima, eka malakul mauti hadja pvaha, engo fikiri hustahiki wende ndahu. Eka uhundru zembi nde zindji, pveze uswali raka mbili za tauba. Utsahe tauba ezapvira. Uswali raka mbili za hadja. Ngwadjile mahe yabaki, zendjema zike zindji raha ne zembi. Yo nde question namuzisani. Engo fikiri malakul mauti yedja pvasa, ezendjema nde zindji, au nde zembi. Kantsi udjitwalize, kantsi udjifikiriye, kantsi udjitwalize, udjifikiriye. Yo nde question ya mwando namuzisani. Ye question ya pvili tsena namuzisani. Tsimuzisani ma question mayili matukufu usiku wa leo, mndru yakentsi yadjifikiriye. Ye suala yasa tsena, tsimuzisani mayili, mndru nakentsi afikiri masuala mayili namuzisani, usiku wa leo ndrondrondro, mndru yadjifikiriye ye masuala namuzisani. Ehustahiki wende ndahu. Ilo nde suala. Eka malakul mauti hadja pvasa, ehustahiki wende ndahu upvedjela mwando. Engo fikiri uka ustahiki wende ndahu. Djitwalize udjifikiriye. Upveze udjitwalize bo mwanadamu. Ntsina utsaha nletse yauke masuala yo mayili mndru wasa tsimwelezani. Haina mndru asa djule suala namuzisani. Ye masuala ye mane, yalo madziro très dur, ngaridjo yara maudu, harimwa ye heure spécial number, ze heure shitati za yeze ndziro, nde ze thème zilo très difficile, za urinditsa ze roho zaho wanadamu, za hwendjeza ye imani, hauka Ramadhani sehisa, shetwani wasa puliliwa. Wanadamu wasa ghafiliha, wadiwaza Mnyezi Mungu. Lazima pvwakaye heure za nyumeni, zambwao heure spéciale. Risarandisa heure spéciale numéro 1, naronane maudu harimwa ye heure spéciale numéro 2, pvwadzima ne ma question mane très dur, haina mwanadamu ngebidi adjiteze, raha ye djafa, yadjuzise masuala. Naronane ma question mane ya maudu, hata mpaka ndapvo Mnyezi Mungu narinike za kheri, yarinike maesha mema, yarinike unono. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mungu narinike bahati, yarinike unono, yarisamihi madhambi yahatru, yarinike baraka, rasi ro wandru washe hatru, ro wana hatru, ro warizaya, ro walona moro wahafa, ra haina mndru randzwa sibabu Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yarinike za kheri na bahati ndjema, Mungu yarendjezeze imani, yarisamihi madhambi, yarinike mwiso mwema dunia na akhira. Haina ulona haja Mnyezi Mungu namnike. Ewandzo yahundre wana Mnyezi Mungu amnike, ewandzo yazaye Mnyezi Mungu adjaaliye yazaye, ewandzo hazi Mungu amnike, ewandzo biashara Mungu amnike, haina mndru alona haja Mungu amnike, ye ulo mwade Mnyezi Mungu amtolee uze mbwade amnike unono, haina ulona haja na besoin yetsoka yontsi, Mnyezi Mungu amnike, ulona hamu na soucis zimtabisha urohoni, Mnyezi Mungu azitowe, yamnike furaha na raha, إن الله على كل شيء قدير. Mnyezi Mungu rinike ze haja zahatru, ngodjuo ze haja zahatru, haina ulona haja ra permis, ra hazi, ra maesha, ra makartasi, ra misafara, pia haina ulona haja Mnyezi Mungu mnike ze haja zahe, ewandzo wana na maesha na mariziki na mndrume, wandzo wandru waume, wandru washe, pia Mnyezi Mungu rinike ze haja zahatru, urisamihi madhambi yahatru, urikubali ze ndjema. تقبل منا هذا الدعاء واقض حوائجنا، سهل لنا أمورنا، فرج همومنا، ألف بين قلوبنا، إن الله على كل شيء قدير. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا، ولا حاجة حاجة من حوائج الدنيا والآخرة، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم اقض حوائجنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم استرنا ولا تفضحنا. اللهم بارك لنا في أولادنا وفي أزواجنا وفي أولادنا وبناتنا. سهل لنا الأمور وفرج الهموم ونفس الكروب واقض الحوائج يا ذا الجلال والإكرام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا جميع ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم قو إيماننا. اللهم زينه في قلوبنا. اللهم أدخل الإيمان في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. واغفر لنا جميع ذنوبنا واسترنا ولا تفضحنا وسهل لنا أمورنا وبارك لنا في أموالنا وفي أولادنا واجعلنا من أهل الخير والصلاح واقض حوائجنا وفرج همومنا ونفس كروبنا ومن مرض واشفنا من كل مرض، اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها صغيرها وكبيرها. اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Watukufu, ngamdjo partager video, mbeshe wandru wadji ili waishiliye, mbeshe wasa tsena, hwenda uke sababu upartager mwanadamu yaishiliye darasa, Mnyezi Mungu yamwokowe, uke sababu ya mndru yaisheleye omwiso hahe, uhundre adjiri, pvahe yahundre adjiri. Naronane maudu harimwa ye heure spéciale numéro 2, au rambe heure spéciale number 2, maudu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.